Ә анауынан алған юҡ түгелме анау йылы? Арыш бешһә, ҡомалаҡ бешә ти торғайнылар элек. Бешкән ваҡытында ла тора, хәҙер август бөттө, бешкәндер инде. Ҡомалаҡтан әсетке яһап, элек бала саҡтан әсәм бешерҙе, әсәмә эйәреп, ҡыуған саҡтан да бешерә торғайныҡ. Анан тормошҡа сыҡҡас, бер ваҡыт бубыр итеп ҡуйҙылар. Әллә 30-лап, 40-лап кешегә икмәк бешерә торғайныҡ. Унда магазинный пакмай тигән нәмә юҡ бит инде. Икмәк өлгөрмәгәндә әсетә һалып бәлеш бешереп апара торған кирәктәгеләргә. Элек ни баяғы беҙҙең яҡта һуңға килә бит инде, пассивы ла, уборкаһы ла. Матрайҙан трактористлар килеп беҙҙә ята торғайнылар. Төн йоҡоһо йоҡламай икмәк бешереп, тамаҡ бешереп йөрөлдө инде. Йәш ваҡыт шулай итеп икмәк бешереп, тамаҡ бешереп үтте минең. Икенсе тултырға йөрөйөм, бөгөн баһа ла ҡомалаҡ бейеп, икмәк бешерергә яһанып йөрөйөм. Әлхәмдүлилләһ, Аллам биргәненә шөкөр. Ҡайнатып тороп, ошоно бер устай шулай йылы һыу менән еретәм. Ошо ҡомалаҡ ҡайнатҡан әсетке йылы һыу менән ҡалаҡ он һалам да. Уны ҡайнап ултырған һыу менән бешерәм. Бер бөгөн генә эш булмай бит, иртәнсәк тә эш була. Мына ошо әҙерәк ҡуйған сағайған, мына бындай әҙерәк. Ошо 3 ҡалаҡ эшләһәң, 3 икмәк сыға. Аш тип атам, әсетке. Ҡорт тиҙәр, ҡайһылар, ҡайһылар баш тиҙәр, ҡайһылар әсетке тиҙәр. Әле ҡомалаҡ ҡайнатаһың, аны болғап, бер сәғәттәй ҡайнатып, онға болғап, һыуға ошолай әсеткә һалып, бер сут әсетә, бер сут әсетте ултыртаһың да, шунан ағып алаһың. Яңы һауған һөт йылымыз ҡына булғас, ошоно ҡуйып болғайым. Шуны болғап, яғып ултыртһам, урап, таң атҡаса ҡалҡа ла, шуны менән икмәк баҫам. Икмәк баҫыу була. Өс икмәк өсөн ошо сүәтә белән 3 сүәтә он һалам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тоҙҙо мин ҡулым белеп киткән сама белән һала ла ҡуям. Шул етә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мына кисәген яндырған башыбыҙ. Ҡалайтып ҡапы күпереп ултыра. Мына шуны ҡуйып бәрәм, һалып бәрәм. Элек туҡый торғайным, хәҙер мин туҡымай, бер ҡаттан сыҡҡас һалам, 2 ҡаттан сыҡһаҡ туҡыған һымаҡ була ла ҡуя. Мына ошо сумыс литр ярым һыу, ошо дрожжа. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бәрәм итмәйем тип сайып ҡуйып торам. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡамыр йәш бала белән бер, хәҙер быны һыуыҡҡа тигеҙмәй генә, был таҡмай белән нишләһәң, ул бирешмәй, ул был ҡомалаҡтыҡы һыуыҡ тиһә уже ҡалҡмай. Шуға тибет шал белән урап ултыртам мин аны хәҙер. Шулайтып ҡалҡа, ана баяғы бәләкәй генә ҡамыр улай булып тороп. Шуны хәҙер тағы йомарлап яһайбыҙ бит инде. Мына ҡандай булып ҡалҡҡан. Ике танысҡаным, мына хәҙер өсөнсөгә яһап торам инде, яһайым. Ике мына шулайтып күпереп торһа икмәк уңа. Икмәктәр шулайтып бөгөн әллә елпәшерәк, әллә һыуыҡ тигеҙҙем микән әллә. Сәғәткә еткермәй ала торғанмын, ике рәт әйләндерәм әле мин. Ике рәт танысҡан кеүек. Төпкөм ситкә, урталағыһын шул айтып әйләндереп бешерәм. Бер ултырған кеүек бешмәй, газдағы кеүек түгел бит, мейес бит ул. Икмәк беште, һалған икмәгебеҙ инде. Иһән һау ашауға буһын Алла бирһә. Бисмиллахиррахманиррахим. Да һалып ҡуям мин аны хәҙер. Әпекәй. Иҫән һау ҡыуанып бөтәбеҙ теүәл генә ашауға булһын инде, Алла бирһә.